Ok. Alors, chers amis, bon sabbat. Maitaʻi te mahana tāpati. Je voulais aussi souhaiter la bienvenue à notre ami Thomas Moutame. Atu hoʻi, faʻatae i te tāpaʻo fāriʻi poupou i tō tātou hoa te tāvana Thomas. Et aussi bien à tous ceux que je ne connais pas, soyez la bienvenue dans la maison de Dieu. E tātou tātaʻitahi ʻo tāʻu atoʻa i ʻore mātau, ʻia maitaʻi rā i tō tātou fārereiraʻa i te fare o te Atua. Et spécialement aujourd'hui, j'aimerais souhaiter la bienvenue à tous nos enfants. E taʻa ʻē roa atu i teie poʻipoʻi, hinaʻaro e fāriʻi poupou i te mau tamariʻi atoʻa. Ainsi que nos jeunes. E tae noa atu i te feiā ʻāpī. Puisque aujourd'hui, c'est un sabbat spécial éducation. Te mea i te tāpati, tāpati taʻa ʻē nō te parau nō te haʻapiʻiraʻa. Alors, pour la deuxième fois, Nō te piti o te taime, l'éducation adventiste sera mise en avant. E mai te mea rā, tē tuʻuhia ra te haʻapiʻiraʻa Adventiste i mua. Puisque la première fois qu'il y a eu un sabbat spécial éducation, c'était le 3 avril dernier. Te mea, te tāpati taʻa ʻē mātāmua o tei faʻanahohia nō te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa Adventiste, ʻua ravehia ia i te tāpati 3 nō ʻEperēra. Et c'était notre sœur Jeanne qui avait tenu l'encouragement. E nā te tuahine Jeanne ia i rave mai te faʻaitoitoraʻa. Alors, cela fait déjà deux semaines d'école. Te mea rā, piti hepetoma i teie nei, te haʻamataraʻa te haʻapiʻiraʻa. Et en toute connaissance de cause, E mā te ʻite pāpū, c'était la joie pour les uns e ʻoaʻoaraʻa nō te tahi pae, et la tristesse pour les autres, n'est-ce pas, Étoile ? E peʻapeʻaraʻa nō te tahi pae. Mea Étoile. Alors, le premier sabbat de l'éducation qui a été tenu par notre sœur Jeanne, nous avons abordé une question importante. Te tāpati mātāmua i ravehia mai ai, te tāpati taʻa ʻē nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua uihia te tahi uiraʻa faufaʻa roa. C'était : l'éducation est-elle importante ? ʻOia hoʻi, mea faufaʻa ānei te parau nō te haʻapiʻiraʻa? Et bien sûr, la réponse est un grand oui. E te pāhonoraʻa, ʻoia mau. Et ce matin, nous allons répondre à une autre question Teie poʻipoʻi, e pāhono ā tātou i te hōʻē o te mau uiraʻa, que nous verrons un peu plus tard. E tā tātou e ʻite mai i muri aʻe. Et en tant que mère, E i tō tiʻaraʻa metua vahine, en tant que parent, ʻaore rā e metua, nous souhaitons toujours le meilleur pour nos enfants. Tē tītau nei tātou i te mea maitaʻi aʻe nō tā tātou mau tamariʻi. Alors, je profite de l'occasion pour glorifier celui pour qui vous êtes ici ce matin. Hinaʻaro roa vau nā mua roa e faʻahanahana ʻo ʻoia i ʻāmui mai ai tātou i ʻō nei i teie poʻipoʻi. Glorifier celui qui est source de la véritable éducation. Faʻahanahana ʻo ʻoia te tumu o te haʻapiʻiraʻa. Car en lui, dira Paul aux Colossiens chapitre 2, verset 3, ʻIa au i te manaʻo tā Pauro i faʻahiti i tō Torota i te pene 2 ʻīrava 3. En lui sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la connaissance. I roto hoʻi iāna te mau taoʻa atoʻa o te paʻari e te ʻite. Alors, j'ai fait une analyse personnelle. ʻUa rave mai au i te tahi tuatāpaparaʻa nō niʻa iāʻu iho. Par rapport aux étudiants de notre église. ʻIa au i te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa o tā tātou ʻĒtārētia. Alors, je peux vous dire que 99,99% Fātata roa i te 100 i niʻa i te 100. Nos jeunes et nos enfants ont réussi leur année scolaire 2010-2011. Te mau taureʻareʻa e tae noa atu i te mau tamariʻi, ʻua manuia rātou i roto i tā rātou mau tataʻuraʻa o te haʻapiʻiraʻa matahiti 10-11. Puisque pour beaucoup, c'était le passage dans une classe supérieure. Nō te mea e rave rahi nō rātou, nō te haereraʻa atu i roto i te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa i niʻa aʻe. Diplôme en main pour certains. E te tahi pae ʻua manuia i tā rātou parau tūʻite. BTS, baccalauréat, DNB, et cetera. Terā te mau parau tūʻite, BTS, baccalauréat, et même pour d'autres, concours administratif réussi. E te tahi atoʻa mau tataʻuraʻa nō te ʻimiraʻa i te ʻohipa, ʻua manuia atoʻa. Félicitations à tous nos jeunes, nos enfants. ʻIa maitaʻi ʻoutou. Et je me rappelle ce soir-là, lorsque j'ai reçu un coup de fil. E tē haʻamanaʻo ra vau i terā pō, i te tāniuniuraʻahia mai, te taʻiraʻa mai te niuniu. Tati, c'est pointe, j'ai réussi mon diplôme. Ā, e Tati ē, ʻua oti, tei roto i te ʻō pūtē. Rien qu'en l'écoutant parler, je pouvais voir la joie, le bonheur, l'excitation qu'elle éprouvait. I roto noa i te toparaʻa o te reo, ʻite au ē, te ʻoaʻoa e vai ra i roto. N'est-ce pas, les parents ? Quelle joie lorsque nos enfants réussissent. E ʻere ānei, e te mau metua, auē ia te ʻoaʻoa ʻia manuia tā tātou mau tamariʻi. Vous savez, chers membres, chers parents, ʻIte mai tātou, e te mau metua. C'est grâce à vos prières. Nā roto i tā ʻoutou mau pure. Vos encouragements sont pour quelque chose. Tā ʻoutou mau faʻaitoitoraʻa i tupu ai te mau mea. Continuons à faire des prières, des encouragements pour nos enfants. E tāmau ā tātou i te pure, i te faʻaitoitoraʻa i tā tātou mau tamariʻi. Et chers étudiants, petits, grands, E ʻoutou, te mau tamariʻi e haere nei i tā ʻoutou mau haʻapiʻiraʻa, te mea haʻihaʻi, te mea paʻari. Toute l'Église, avec notre pasteur qui n'est pas là ce matin, Te ʻĒtārētia atoʻa, e te ʻorometua ʻo tei ʻore e ʻāmui mai ia tātou i teie poʻipoʻi. Nous voulons vous souhaiter à tous une bonne et nouvelle année scolaire 2011-2012. E hinaʻaro nei mātou i te faʻaitoito maitaʻi ia ʻoutou i roto i te matahiti ʻāpī o tā ʻoutou haʻapiʻiraʻa 11, 12. Et n'oubliez jamais ceci. Mā te ʻore i te haʻamoʻe i teie. Une citation de pasteur John Graz que j'aime beaucoup. ʻO tei pāpaʻihia e te ʻorometua John Graz. Rien ni personne ne peut empêcher votre réussite. ʻAita roa te hōʻē noa aʻe e nehenehe e haʻafifi ʻia manuia ʻoutou. C'est une affaire entre vous et Dieu. Te hōʻē rā teie ʻohipa i roto ia ʻoutou e te Atua. Oui, rien ni personne ne peut vous empêcher de réussir. ʻAita roa hōʻē noa aʻe taʻata e nehenehe e pātoʻi ʻia ʻore ʻoutou ʻia manuia. Quelle éducation choisir pour réussir sa vie ? E aha te haʻapiʻiraʻa ʻia māʻiti, ʻia manuia i roto i tō ʻoutou oraraʻa? C'est notre sujet de ce matin. Teie tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi. Alors, il n'existe que deux options. E piti noa māʻitiraʻa. Il y a celle du monde et celle de Dieu. Tō teie nei ao, ʻaore rā tā te Atua. Et à cette question, je n'ai aucun doute. L'école de Dieu se distingue nettement. E i niʻa i te uiraʻa, ʻaita roa tōʻu manaʻo e fēʻaʻa, ʻo te haʻapiʻiraʻa anaʻe a te Atua te mea maitaʻi aʻe. Je ne veux pas faire de publicité. ʻAita vau e hinaʻaro nei e faʻatianiani. Mais soyons honnêtes. L'école de Dieu dépasse de très loin. E au ra ia tātou e haʻapāpū ē, te haʻapiʻiraʻa a te Atua, mea ātea ʻoia. Celle du monde. ʻIa faʻaauhia i te haʻapiʻiraʻa o teie nei ao. La différence Te mea e taʻa ʻē nei. s'impose d'elle-même. Tei roto ia i te faʻanahoraʻa. Vous avez ce qui est limité face à l'infini. E tē vai ra ʻo tei faʻaʻotiʻahia, e tē vai ra e ʻaita tōna e ʻotiʻa. Le temporel face à l'éternité. E nō te taime vaivai aʻe, nō te taime mure ʻore. Dans son livre Éducation, I roto i te puta Éducation, à la page 15, Ellen White écrit ceci. Tē pāpaʻi ra ʻo White vahine i teie. La véritable éducation implique bien plus que la poursuite de certaines études. Te haʻapiʻiraʻa mau, e ʻere ia i niʻa iho noa i te tuatāpaparaʻa i te tahi o te mau ʻite. Elle implique bien plus qu'une préparation à la vie présente. E tē faʻaō nei ia rātou hau atu i te oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. Elle prépare l'étudiant à la joie du service qui sera le sien dans ce monde et à la joie plus grande encore du vaste service qui l'attend dans le monde à venir. E tē faʻaineine nei te tamariʻi haʻapiʻi, te ʻoaʻoa i te tāviniraʻa i roto i teie nei ao, e i te tāvini atoʻaraʻa i roto i te ao nō te tau i mua. Voilà pourquoi l'école de Dieu est nettement supérieure aux autres. Nō reira te haʻapiʻiraʻa a te Atua i hau atu ai i te tahi o te mau haʻapiʻiraʻa. Parce qu'elle n'a qu'un but. Nō te mea hōʻē noa tāna tītauraʻa. Qu'une finalité. Hōʻē noa ʻotiʻa. Celle d'enseigner à nos enfants. I te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi. Que tout ce qui existe est relié à quelque chose de plus grand. E te mau mea atoʻa e ora nei ʻua tāʻatihia i te mea e vai nei i niʻa aʻe ia rātou i te mea rahi aʻe. est relié à celui qui est à l'origine de tout, Dieu lui-même. E ʻua natihia i te tumu o te mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi te Atua. Relisons notre verset clé. E taiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava tumu. À quoi servirait-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd sa vie ? E aha te faufaʻa i te hōʻē taʻata ʻia roaʻa iāna i teie nei ao atoʻa, mai te peu ē, e pohe, e ʻere tōna ora? Y a-t-il quelque chose qu'un homme puisse donner pour acheter sa vie ? Tē vai ra ānei tā te hōʻē taʻata e nehenehe e hōroʻa nō te hoʻo mai i te ora? On raconte l'histoire d'un célèbre peintre. Tē faʻatiʻahia ra te ʻāʻamu nō te tahi taʻata pēni i te hōhoʻa. Et cet homme s'appelle Van Gogh. E te taʻata ra ʻo te taʻata ia pēni hōhoʻa ʻo Van Gogh. Il y a quelques années, à Londres, E reva rahi mau matahiti i maʻiri aʻenei, i te fenua, i te ʻoire nō Ronetona. Pour la première fois, Nō te taime mātāmua, le monde s'est arraché un tableau dont le prix a battu les records. Mai te mea ra ʻua haru te mau taʻata o teie nei ao i teie nei pēni pāpaʻi, teie nei tāpura pēni, nō te mea e moni rahi tōna. Et cette toile avait pour titre Les Iris. E te tumu parau, ʻoia hoʻi te parau ē Les Iris. Cette toile fut retrouvée après sa mort. Nō te mea ʻua ʻitehia teie nei pēni nei, teie nei hōhoʻa pēni, i muri aʻe i tōna poheraʻa. Elle bouchait un trou d'un poulailler de l'un de ses créanciers. Mai te mea ra, ʻua tuʻuhia i mua i te hōʻē ārea nō te hōʻē vāhi faʻaʻamuraʻa moa. De son vivant, cet homme a connu la pauvreté. I te oraraʻa o teie nei taʻata, ʻua ora ana ʻoia i roto i te veve taʻotaʻo. Et il ne vendit qu'un seul tableau de son vivant. Il ne vendit qu'un seul tableau. E hōʻē noa tāna pēni, hōhoʻa pēni, ʻo tei hoʻohia i te taime tē ora noa ra ʻoia. Sa vie a été parsemée de difficultés, de problèmes. E tōna oraraʻa, ʻua rau te mau fifi e vai ra i roto. Et cela lui a entraîné à être alcoolique. E ʻua riro ʻoia i te taʻata inu ʻava. Et dépressif. E ʻua fifi i te parau o te feruriraʻa. Et son instabilité mentale va le pousser au suicide. E nō te fifi i roto i tōna feruriraʻa, ʻua tūraʻi te reira e haʻapohe iāna. Et il décède à 37 ans. 37 tōna matahiti i pohe ai te taʻata. C'est seulement après sa mort I muri rā i tōna poheraʻa, que la véritable valeur de ses œuvres a été connue. I ʻitehia ai te faufaʻa o te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave. 37 ans, très jeune. 37 matahiti, mea ʻāpī roa. Un deuxième grand homme. Te tahi taʻata tuiʻo atoʻa. Alexandre le Grand. ʻO Alexandre le Grand. La vie de cet homme a été exceptionnelle. Te oraraʻa o teie nei taʻata mea faʻahiahia, mea faufaʻa. Pas étonnant qu'il soit devenu le plus grand conquérant de l'Antiquité. ʻUa riro ʻoia ei ʻaito nō te tau i te paʻene. À 17 ans, lorsque ce jeune homme essayait de dompter son cheval sauvage, I te 17 raʻa i tōna matahiti, i te taime ʻoia i tāmata ai i te faʻarata i tāna puaʻahorofenua. Philippe de Macédoine, son père, Tōna metua tāne, lui dit, ʻo tei parau iāna. Mon fils, la Grèce, le pays, hein, la Grèce est trop petite pour toi. E tāʻu tamaiti, teie fenua tō ʻoe, te fenua Hereni, mea naʻinaʻi roa nō ʻoe. Il faut conquérir le monde. E au ra iā ʻoe ʻia haere, e ʻia haru teie nei ao atoʻa. Et à la mort de son père, il n'avait que 20 ans lorsqu'il fut couronné roi. E i te poheraʻa tōna metua tāne, 20 noa tōna matahiti i riro mai ai ʻoia ei ariʻi. C'est ainsi qu'Alexandre partit à la conquête du monde. I te reira taime i tere te taureʻareʻa nō te haere e ʻaro e haru mai i teie nei ao atoʻa. C'était un jeune homme ambitieux, intelligent et beau. Taʻata manaʻo pūai, e te māramarama, e taʻata huru haʻaviti atoʻa. Et en 10 ans seulement, 10 noa matahiti i muri mai. Il a parcouru 20 000 kilomètres. Mai te mea ra, ʻua tere ʻoia e 20,000 kirometera. Les portes de l'Inde jusqu'à la Chine s'ouvraient devant lui. Te mau ʻūputa nō te fenua ʻInitia, te fenua Tinitō, ʻua matara ia i mua iāna. Son rêve devenait réalité. E tāna moemoeā ʻua riro mai ia ʻo te ʻohipa i tupu. Mais hélas, à 33 ans, Teie rā i te 33raʻa o tōna matahiti. À la suite d'une forte fièvre, il mourut. I muri aʻe i te tahi fiva pūai ʻua pohe ʻoia. Lui qui se croyait divin. ʻO ʻoia ʻo tei manaʻo ē mai te tahi atua ra. Imbattable. E ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e ʻaro iāna. La vérité éclatait au grand jour. E ʻua fā mai te parau mau ʻia tae i te hōʻē mahana. Il n'était pas Dieu. E ʻere ʻoia i te Atua. Et avant qu'il ne rende son dernier souffle, E hou ʻoia e huti ai i te hao hopeʻa nōna. Tous ses généraux préoccupés par sa succession, E tōna mau tenerara, teie e manaʻo nei nō te mono atu iāna. Lui demanda qui serait son héritier. E ʻua ani atu ē, ʻo vai te taʻata e roaʻa mai i te faufaʻa. Car l'avenir de son empire était en jeu. Nō te mea te parau nō ananahi o tōna pātireia, e manaʻonaʻohia nei. Il aurait pu répondre, mon héritier sera mon fils. Nehenehe ʻoia i pāhono ē, ā, te taʻata e faufaʻahia, te rave mai tāʻu faufaʻa, ʻo tāʻu ia tamaiti. Ou mon épouse. ʻAore rā, tōʻu hoa vahine. Avec un étrange sourire, Mā te ʻataʻata. Le conquérant prononça avec douleur trois mots. ʻUa pāhono atu ra teie nei ariʻi e toru noa mau parau. Trois mots. Le plus fort. E toru parau, ʻo te mea pūai aʻe. Le plus fort. Te taʻata pūai aʻe, le plus fort. Et à sa mort, les généraux tuèrent ses enfants, sa femme, et l'empire fut divisé. E i te poheraʻa teie nei ʻaito, ʻua taparahi tōna mau tenerara i tāna tamaiti, i tāna vahine, e ʻua ʻamahamaha teie nei pātireia. Rappelons-nous de ce que Jésus a dit. Haʻamanaʻo tātou i tā Ietu i parau. À quoi servirait-il à un homme de gagner le monde E aha te faufaʻa nō te hōʻē taʻata ʻia roaʻa iāna i teie nei ao? S'il perdait sa vie? Mai te peu ē, ʻaita tōna oraraʻa e mau iāna. C'est le principe numéro 1 que je vous propose. Teie te faʻanahoraʻa mātāmua tāʻu hinaʻaro e vauvau atu i mua iā ʻoe. Réussir sa vie, Te manuiaraʻa tō ʻoe oraraʻa, c'est plus que les richesses, hau atu ia i tā ʻoe mau faufaʻa atoʻa. Plus que le pouvoir, Hau atu i te mana tā ʻoe e nehenehe e roaʻa. Plus que la célébrité. Hau atu i te tuiroʻoraʻa o tō ʻoe roʻo. Alors, quel chemin prendre pour réussir sa vie ? Nā, e aha te ʻēʻa e rave ʻia manuia tō ʻoe oraraʻa? Un philosophe et homme politique français, Te parau ra te hōʻē filotofo e taʻata poritita, Michel Montaigne, te taʻata Montaigne. Aucun vent ne favorise les voiles de celui qui n'a pas de port d'attache. ʻAita roa hōʻē noa aʻe mataʻi e nehenehe e tūraʻi teie paru ai mai te peu ē, ʻaita te uāhu e tāpae atu ai te pahi. En d'autres mots, il faut avoir un objectif dans la vie. ʻOia hoʻi, i roto i te oraraʻa, e au te tahi tītauraʻa, te tahi fā. Et c'est ainsi que l'apôtre Paul voyait les choses. E mea nā reira te ʻāpōsetolo Pauro i te hiʻoraʻa i te mau mea atoʻa. Aux chrétiens de Corinthe, il va dire ceci. I te mau Teretitiano nō Torinetia, teie tōna manaʻo. Courez de manière à remporter le prix. ʻA horo ʻia upoʻotiʻa ʻoutou. Et à ceux de Philippes, il dira, la course n'est pas encore terminée. E i te feiā atoʻa nō Firipi, tē parau ra ʻoia ē, ʻaita te hororaʻa i faʻaoti. I oti atu ra. I oti. Et il continue avec détermination. E ʻua tāmau ā mā te haʻapāpū. Je fais une chose. Tē rave nei au i te hōʻē noa aʻe ʻohipa. Oubliant ce qui est en arrière. Mā te haʻamoʻe i te mau mea atoʻa i muri. Et me portant sur ce qui est en avant. E mā te horo, e mā te tītau i te mau mea e vai ra i mua. Je cours vers le but. Tē horo nei au i te vāhi tāʻu e hinaʻaro nei. Pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu. ʻIa roaʻa iāʻu te rē nō te pātireia o te Atua. En Jésus-Christ. I roto iā Ietu Metia. Malgré son âge, Paul a gardé une mentalité d'athlète. Noa atu tōna matahiti, ʻua mau rā ia Pauro i te hōhoʻa o te hōʻē taʻata tūʻaro. Il sait que pour gagner la course de la vie, ʻUa ʻite ʻoia ē, ʻia manuia i roto i te hororaʻa o teie nei oraraʻa. Il faut avoir un objectif. E au te hōʻē tītauraʻa, te hōʻē fā. Et tout faire pour l'atteindre par la foi. E mā te rave i te mau mea atoʻa e au nā roto i te faʻaroʻo. Qu'est-ce qui pouvait donner à un vieillard prisonnier comme Paul tant de conviction et d'énergie ? Nā vai e hōroʻa i te itoito e te pūai i roto i te hōʻē taʻata paʻari mai iā Pauro? La réponse se résume en un mot. E te pāhonoraʻa tei roto noa ia i te tahi tau parau iti. Jésus-Christ. Ietu Metia. C'est le principe numéro 2. Teie te piti o te manaʻo. Pour réussir, ʻIa manuia, choisis un but qui te passionne. Māʻiti i te hōʻē fā o tā ʻoe hiaʻai. Mobilise tes énergies. Haʻapūai tō ʻoe te itoito i roto iā ʻoe. Et donne-toi la possibilité de te réaliser pleinement. E hōroʻa i te mau fānaʻo atoʻa ʻia nehenehe ʻia tupu te reira. Mais il est vrai que la vie n'est pas toujours facile. Parau mau, te oraraʻa e ʻere te mea ʻōhie. La vie est comme le temps, il est changeant. E te oraraʻa mai te tau e tautaui noa. Et vous serez parfois découragés. E tae te tahi mau mahana paruparu tō ʻoutou manaʻo. Voulant tout abandonner. Mā te hinaʻaro i te faʻaruʻe i te mau ʻohipa atoʻa. Mais tenez bon. Haʻamau pāpū rā. Souvenez-vous de Moïse, de Joseph, de Jésus. Haʻamanaʻo ʻoutou iā Mōte, iā Iotefa, iā Ietu. De l'apôtre Paul. Te ʻāpōsetolo Pauro. Ils ont connu la solitude. ʻUa vai atoʻa rātou, rātou anaʻe i roto i tō rātou oraraʻa. Le découragement, la persécution. E mā te paruparu, mā te hāmani-ʻino-hia. Mais ils n'ont jamais abandonné. ʻAita rā rātou i faʻaruʻe noa aʻe. Avant d'atteindre leur objectif. Mā te ʻore e mau pāpū i te tītauraʻa tā rātou i rave. Toi aussi, fais de même. ʻO ʻoe atoʻa, ʻa mau i te reira. Toi, jeune, ʻO ʻoe te taʻata ʻāpī. Fais de même. ʻA rave atoʻa i te reira. Ce n'est pas fini. ʻAita e oti. Tu n'as pas encore atteint le but. Nō te mea ʻaita te tītauraʻa tā ʻoe i roaʻahia atu ra. Reste dans la course. ʻA faʻaea, ʻa tāmau i tā ʻoe hororaʻa. Ta famille a besoin de toi. Tē hiaʻai mai nei tō ʻoe ʻutuāfare iā ʻoe. Tes amis ont besoin de toi. Tō ʻoe mau hoa tē hiaʻai mai nei iā ʻoe. Et le Seigneur a besoin de toi. Tō ʻoe Fatu tē hiaʻai mai nei iā ʻoe. Vous savez, il faut du temps pour qu'une graine devienne un bel arbre. E ʻite mai tātou, e au te parau nō te tau, nō te taime, ʻia nehenehe te hōʻē huero e te riro mai ei tumu rāʻau. Mais il faut aussi du temps pour devenir un homme. E tē vai atoʻa ra te tau, e te taime, ʻia nehenehe ʻoe ʻia riro mai ei taʻata mau. Mais si ta direction, c'est l'éternité, Mai te peu rā tā ʻoe rēni e peʻe ra, c'est l'éternité, ʻo te rēni nō te ao mure ʻore, alors le temps ne te manquera pas. ʻAita ia tō ʻoe taime i iti, i ʻere. Et lorsque le temps de faire le bilan viendra, E ʻia tae te taime e hoʻi e tuatāpapa ai ʻoe i tō ʻoe iho parau, à la fin de ta course, i te hopeʻaraʻa o tā ʻoe hororaʻa, comme l'apôtre Paul, tu pourras dire, mai te ʻāpōsetolo Pauro, e nehenehe atu ai ʻoe i te parau ē, dans 2 Timothée chapitre 4, le verset 7, Timoteo 2, te pene 4, ʻīrava 7. J'ai combattu le bon combat. I ʻaro ana hoʻi au i te ʻaroraʻa maitaʻi. Enfin, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. ʻUa oti tāʻu hororaʻa, ʻua roaʻa iāʻu te faʻaroʻo. Et désormais, la couronne de justice m'est réservée. E teie nei, tei iāʻu te torona parautiʻa, ʻo tei faʻaauhia. Et pour conclure, E i pūʻohuraʻa, voici le plus grand des principes. Teie te mau tītauraʻa o te hau i te mau tītauraʻa. Le principe des principes. ʻOia hoʻi te tītauraʻa o te mau tītauraʻa. Pour réussir, donne toujours et en toutes circonstances la première place à Dieu dans ta vie. ʻIa manuia ʻoe, ʻa hōroʻa e i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te parahiraʻa mātāmua nō te Atua i roto i tō ʻoe oraraʻa. Réussir sa vie, c'est possible. Manuia tō ʻoe oraraʻa, nehenehe te reira. C'est une affaire entre toi et Dieu. ʻO te hōʻē teie ʻohipa i roto iā ʻoe e te Atua. Rien ni personne ne peut empêcher ta réussite. ʻAita roa hōʻē noa ʻohipa, ʻaita roa hōʻē noa taʻata e nehenehe e haʻafifi ʻia manuia ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Alors ce matin, que décides-tu ? Teie poʻipoʻi, e aha tā ʻoe faʻaotiraʻa? Oui, que décides-tu ? E aha tā ʻoe faʻaotiraʻa i teie poʻipoʻi? Amen. Et le Seigneur te dit, Tē parau mai nei te Fatu iā ʻoe. Choisis la vie. Māʻiti i te ora. Choisis la vie en Jésus. Māʻiti i te ora i roto iā Ietu. Amen. Amen.